ချစ်ခင်ရပါတော့မိတ်ဆွေများအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့မြို့ဥကံလီ YouTube Channel လေးကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာအားလုံးကိုလည်းမင်္ဂလာပါလို့ကျွန်တော်ဖုံးမြတ်ထင်မှနှုတ်ခွန်းဆက်သလိုက်ရပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်စာရေးဆရာဆရာကြီးမင်းသိန်းခဤပြောပါတယ်မောင်ပြေသိန်းဆိုတဲ့ဝတ္ထုအစားအလေးကိုအပိုင်းရှင်နေဖြင့်ဆက်လက်ဖတ်ပြတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်နှင့်အတူအဆုံးထိလိုက်ပါနားဆင်ခံစားကြည့်တော်မူကြပါအောင်ခင်ဗျာမောင်ပြေသိန်းလူအိုစကားပြောပြီးမောင်ပြေသိန်းသည်အဖိုးကြီးနှင့်ညနေသည့်အထိစကားပြောပြီးနောက်ထိုတဲလေး၌ပင်အိတ်ဆက်လေ။နန်းနှင့်မိုးရင်သောခါ၌အဖိုးကြီးကလက်ဖက်ရည်တစ်ခွက်နှင့်နံပြားတစ်ချက်ကိုတိုက်ကြွေးလေ။မောင်ပြေသိန်းသည်အဖိုးကြီးတိုက်ကြွေးသောလက်ဖက်ရည်နှင့်မုံများကိုစားတော့ပြေးသောခါ၌ကြည့်မြင်နိုင်ဘောဂရန်ဘက်စီသို့ခြေချင်းလျှောက်လေတော့၏။၎င်း၏စိတ်၌လည်းယမန်နှင့်ညာဦးပိုင်းကတွေ့ကြရသောရွှေဘုရုံမှဆိုသည့်မိမချော်လေးအားတွင်မြင်လိုစိတ်များကတဖွားဖွားဖြစ်ပေါ်နေလေ၏၎င်း၏အိမ်တွင်၌ကြံရှိသောငပြောတော်ကိုမွေးပေးလိုက်သည့်ဈေးဘောလေး၃လိပ်အနက်နောက်ဆုံးလိပ်ကိုထုတ်ယူကမိညိရှိုက်ဖွာရင်းတဲ့အိမ်စုများကိုဖြတ်၏ယထာတန်လမ်းများကိုကြော်၏ကတ္တရာလမ်းများကိုနင်း၏ဤသို့နှင့်ပင်တရွေ့ရွေ့လျှောက်လာကြရာ၃နာရီကြော်ကြော်ခန့်ရှောင်းမိလျင်ကြည်မြင်နိုင်ဘောဂရန်ဘက်စီသို့ရောက်လေတော့၏ဘောဂရန်သို့ရောက်လျင်ရွှေဘုရုံမှ၏အိမ်ကိုရှာလေ၏တောင်ကုန်းမုံမုတ်ကလေးပေါ်၌ခန္ဓာသောနှဆောင်ပြိုင်အင်ကြီးကိုတွေ့ရလေ၏ထိုနှဆောင်ပြိုင်အင်ကြီး၏အဝင်အပေါက်ခြံထံ၌မူရွှေဘုရုံမှဟူသောကြီးဆိုင်ပုံကလေးကိုလည်းတွေ့ရလေ၏ခြံထံကမှပိတ်ထားလေ၏မောင်မြေသိန်းသည်ခြံထံကတွင်ချိတ်ဆွဲထားသောခေါင်းလောင်းကလေးကိုလှုပ်ရမ်းလိုက်သောအခါခေါင်းလောင်းတန်လေးသည်သာသာယာယာထွက်ပေါ်လာလေ၏ထို့အခါမောင်မြေသိန်းကခေါင်းလောင်းကိုသေချာစွာကြည့်လိုက်လေရာခေါင်းလောင်းမှာတလုံးတည်းမဟုတ်ပဲနှလုံးချိတ်ဆွဲထားသည်ကိုတွေ့ရလေ၏တလုံးကအခြားတလုံးထက်အနှဲငယ်များကြည်သည်ကိုသတိပြုမိလေ၏မောင်ပြေသိန်းသည်ခေါင်းလောင်းကိုထပ်မံ၍လှုပ်လိုက်ပြန်လေရာခေါင်းလောင်းတံမှာတလုံးနှင့်တလုံးအတံမတူပဲတံဖိုတံမဖြစ်သာယာစွာထွက်ပေါ်လာလေတော့၏ဩခေါင်းလောင်းကတလုံးထဲမှမဟုတ်ပဲခေါင်းလောင်းလည်းမရပဲဒါဟာအတော်ကိုအတိတ်နမိတ်ကောင်းတဲ့သဘောပဲအဲ့ဒီအတိတ်နမိတ်ဟာငါနဲ့ရွှေဘုရုံမာနဲ့အကြောင်းဆက်ပေါင်းဖက်ရတော့မယ်ဆိုတဲ့အတိတ်နမိတ်ဖြစ်မှာပဲပြီးပြင်တခြားမဖြစ်နိုင်ပါဘူးခုတွေ့ရင်မောင်ပြေသိန်းဒီခေါင်းလောင်းကြီးကိုထပ်မံလှုပ်ရမ်းလိုက်ရန်လေကိုလူဘယ်သူနဲ့တွေ့ကျင်လို့တော့ဟုခန်းကောင်းကမေးလိုက်တန်းကြောင့်မောင်ပြေသိန်းဒီအတန်လာရာသို့လှည့်ကြည့်လိုက်ရာခြံတကားဤအတွင်းဘက်မှရွှေဘုရုံမာဤအစေအပါဟုယူဆရသောဖြူဖြူသွဲသွဲလူငယ်တို့ကိုတွေ့ရလေရွှေဘုရုံမာနဲ့တွေ့ကျင်လို့ပါဟုမောင်ပြေသိန်းကပြန်၍ပြောရာထိုအစေပါကဒီလိုတွေ့ကျင်တိုင်းတွေ့လို့ရမလားဟုပြန်၍ပြောလေ။သွားပြီးပြောပြစမ်းမှာမင်းသခင်မကိုမင်းညကမော်တော်ကားကစိုက်ပြီးပြေးခဲ့တဲ့လူရောက်နေတယ်လို့ဟုမောင်ပြေသိန်းကပြောလိုက်လေ။ထို့ကအစေပါလူငယ်လည်းဝင်သွားပြီလျင်တအောင်မြကြာသောအခါ၌ပြန်၍ထွက်လာကမောင်ပြေသိန်းအားတကားကိုဖွင့်ပေးလေ။ပြီးလျင်ကြီးမားကျယ်ပြန်သောဧကန်းကြီးတစ်ခုအတွင်ခေါ်သွားကဒီမှာထိုင်ပြီးခဏစောင့်ပါဟုပြောပြီးထွက်သွားလေတော့၏မောင်ပြေသိန်းလည်းဧကန်း၌ထိုင်၍စောင့်နေရ၏တောင်းမြကြားတွင်အတွင်းဘက်မလီကားမှတစုံတစ်ယောက်ဆင်လာတံကိုကြားသဖြင့်ကြည့်လိုက်ရာခန့်ခန့်ညာညာလေးဆင်လာသောရွှေဘုရုံမာကိုတွေ့လိုက်ရလေ၏ရှင်ဟိုဘက်လန်ထီကရှောက်လာကလေးကကျမမြင်ပါတယ်ကျမဖေဆောင်ကထွက်လာပြီးဝန်တာဘက်ကနေကြည့်လိုက်တော့ရှင်ရှောက်လာတာကိုတွေ့ရတယ်ဟုရွှေဘုရုံမာကပြောလိုက်လေ၏ဟုတ်တယ်ကျို့သင်္ကန်းကျွန်းကနေလျှောက်လာတာမော်တော်ကားကမရှိတော့လဲလျှောက်လာရတာပေါ့ဗျာကားကမရှိပဲကားစီးပြန်ရင်လဲစပယ်ယာနဲ့ဒရိုင်ဘာကကျို့ကိုချမ်းသာပေးကြမှာမဟုတ်ဘူးခမ ्या လို့ပက်ဆန်ဆိုင်ပြီးပေးမဲ့စေရနာရှင်မျိုးလဲနောက်တစ်ခါတွေ့ချင်မှတွေ့မှာအဲ့ဒီတော့အန်ရီယကင်းဘေးကင်းသဘောနဲ့ခြေချင်းလျှောက်ခဲ့ရတာပဲခုမောင်ပြေသိန်းကပေါ်ပါသွက်လက်စွာပြောလိုက်လေ၏ညမကြာမီ၌ပင်မင်းကလေးတို့သည်လင်မန်းလေးတစ်ချပ်တွင်ကော်ဖီနှင့်မုံများထက်ကမောင်ပြေသိန်းရှိစပွဲပေါ်၌လာ၍ခြာပေးလေ၏မောင်ပြေသိန်းကပိုက်ဆံတပြားမှမရှိပေမဲ့ဒီမနက်စာတော့လက်ဖက်ရည်တစ်ခွက်နဲ့နံပြားတစ်ချက်တောက်ပြီးပြီဗျအလွန်အင်မတန်ဆင်းရဲတဲ့ကလာဖိုးကြီးတစ်ယောက်ကကျုပ်ကိုဒါနပြုလိုက်တယ်လေဟုတ်မောင်ပြေသိန်းကပြောလိုက်ရာရွှေဘုံမာကကျမစီကိုလာတဲ့ကိစ္စကိုပြောပါအောင်ဟုတ်မေးလေ၏ကိစ္စကသိအရေးကြီးတယ်ဗျပြောရမယ့်အကြောင်းကနှစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းနှစ်ခုအနက်မှာပထမအကြောင်းကတော့ခမ ्या သိခြင်းလဲသိမယ်မသိခြင်းလဲမသိဘူးဒုတိယအကြောင်းကတော့ခမ ्या လုံးဝမသိတဲ့ကိစ္စပဲကြုံပြောပြမှာခမ ्या သိမှာမို့လာပြီးပြောပြတာဟုတ်မောင်ပြေသိန်းကပြောလိုက်ရင်ရွှေဘုရုံမာသည်မ
忙别等于自家个乱抓水温啥抓来。第六说嘞，不他妈讲个因啥比表白啦？好说来嘞，不他妈讲个咯，看伢哈对比哪来没水不着嘛？大哥，看伢个人对劲嘛对没？过哪来路没对劲，明里路铺乱摆恁哪把嘞？大讲就个对把子咯，手臂拉表啥吧？看伢哈多多哪来？就对不得伢没嘛人嘛咯，苦情的哪种呗？大哥，比比明明对他妈努力啊，讲过十几表露片没？好，忙别等啊，表来呀，学不着妈的，忙别等啊，俺二抓眼睛里里，头脑，俺得先来比脸。今毛路硬吗？蛮细吧嘞先。好，边家大爸妈边月表来里，哎，蛮熟的比西哈，都那米疙瘩蛮家，大表妹龙王蛮的比西么好不？论俺们当妈的比西撇的，好好嘛几张。比如个蛮的嘛，看伢也听你的么好啦。蛮的个不好，看伢都听路啦。龙王么好不？就表上没用不啦？没用人看伢也伢辈那个那个奶奶的尿来吧。好，忙别等个表子片，学不着嘛嘞。杨元玉都爱伢辈那个那个奶奶尿来哩。忙别等的都爱谁包那个那些米几片米你来比闹，就么表不啦？蛮说的一时下慢慢麻木了，看伢个伢辈那个尿的。慢那个不啊，白白那个瞄你的么好啦？大家慢个没用咱妈那边，就表达个用咱妈。看伢哈，这个个喇叭边的路，土地啊真特别表表子。呼，表来变哩，学不着嘛嘞？我讲讲片南昌语，你也哩？这都南昌你也嘛？不他妈讲到地方为先，土地啊讲表嘛哦。呼，看看我雷丹片没来哩？第六遍，土地啊讲个不比业绩的。说说个就表的么好啦，看伢哈对比哪的了？哎里头哪的没嘛的要哈，多用单用要家的要过有不伢新古板那边，第六个鸡嘛要家做的得了娃瑞个罗，伢鸡不伢，哎里头嘛看伢呢太难买菩萨心要家个罗，下下巴巴得要太虚嘛吧，哎里要太个呗，看伢越钱没不越急的，越嘛多钱罗，看伢哈啊为这个要多里买。菩萨还没好点，如果越麻痹，应当嫁给了谁？这在白龙生意那样没？我觉你赚那样没？老家几个没见没那骗那样没？哎，你谁的队员那边？把我姑爷引到，为这个要铺在家里的。大家要家有的给啥哈？没有人也济南的，没学不懂吗？大家哎，你给啥个奶奶奶奶身上吧？看伢身上那样嘞，不要家没有个菩萨金皮的说啥个嘞？啊，钱来表表给没？呼，忙别等个表来呀，学不着嘛个。地上的样子行。呼，表来，忙别等嘞，谁把嘞多个吃来比闹？就看门这一样说人，看伢也菩萨心哈，就别骗嘞没听嘞。呼，表来呀，我因人家没那么学不着嘛这边嘞，忙别等一直个讲，斜对偏月，面拿的块龙，里面大比脸。行。呼的，也越难来着伊。哦。那啥的咯，忙人家稍稍些些，旅游这个拉表你了个。呵，你的也请个，要是你们没得到，学不着嘛，也听到去。到啥个，看个套列，忙别等啊，要来的着伊。着急，看伢忙的呗。旅游这个么好不？旅游批钱都拉比表你的，旅游这个，看伢都嘛为自己要嘛收入，就个拉比表呀了。呵，忙别等啊，要来的，到啥个？水不容嘛，个立特别啊！子路拉比要家啦，牛欧的、温州的、德州的送你那边。水不容嘛，个卡比偷你啊嘞！呵，每个月个要来哩，慢那不卡偷也别么不？你路六年来个卡么偷人，水不容嘛，为是要多嘛不？卡偷的呢？卡偷的呢？呵，忙别等个要哩。哎哩，卡偷的呢？天嘛，没哈始终个把那个。明路一千里没路的要过，我杜马吉个身上嘛没好铺。呼，到啥个表来嘞？哎，第六没身上不收着，第六身上昂拉比表呀了不表？就个一千里没的要么好把握，老老在内部内也没事大爷，啥不白山没事大爷，外部外啥刚刚没事大爷个来比一千里没没得把握。哎，你内家都啥家都外家都收的哈瑞个嘞，一级的哈瑞没好把握表。多多年嘞，六年里当也按六年那里批来咯，就一部对比开拉没么好吧不？你妈着急，你给啥哈？学不着嘛也古板给啥批的？多年嘞，水沟里的些乱多啦呢，为这个我可能要多难的。大家都也那老应该年年里差别，你大胆的送些三把这边，
Jika sama juga, luangan yang luar dari kita mahal leh. Rodi kena pebeh yang kau mai. Siapa rumah bawa aku kau awak kena mana usah bane. Hu mampir dengan apa yang leh. Ma, bawa aku kau orang solo. Ngadu marga di rumah dah me. Soso si si, nama masih nama masih. Hu dah zaga biar leh. Jika sama juga biar leh kau mai. Di rumah muka kau mai biar dulu biar leh biar. Tak jang di zaga juga di ye sih zaga lu sura boleh. Lego ye jira, aku lor sebelum makan tak kau makan biar apa, adoji ya cibe biar ni lagu, adoji enam jam lola, aku mampir dengan biar la lim, dosa di, tui, aku sejuk bi, terdua leroi, terangkan mampir dengan, eh sebelum makan, coba kan biar dia siapa lor biar bibi, kamera baga bahnya biar jadi le, aku melai le, cuma kalau enam biar dia bulu segera le. Tapi kalau enam jam esok ini, cang-cang datang ni, cuma aku lalui yang jam juga ber, si guma ba. Pasal kata cuma dalam bisnya masih lu, cuma kata si bibi ada yang jam juga lo, si mukutin mulu temane. Hu, siapa rumah kan? Jauh lagi. Kemana ha? Yang jauh juga kisah aku, ada mewang yang lalu lu senja ni aku. Jodoh si bibi lagi, wujud mana? Kemana bawa dua empatan yeji le? Kemana jangan songsi buat pelar le, bayar cuma ber. Cina ye. Eri sebaya sih kan, bayang demam gua lebih amat daya, kamera tinggi tadi ni. Kamera yang puja sih gua, bayang demam tenen ayah ammi syalai nanda ha, kamera yang kudo gambe. Zida dazon ni puja sih gua syahui nangge rabe, hu mampir dengan biar leh. Cuma lo, cang-cang dada yau jam juga be, si gua leh sih. Eri lo, sih ha, cuma yang puja sih soin, cuma biar leh dulu, lu cang dada yau pih ma, ni aja balik me. Hu, siapa rumah kan, biar leh. Kamu ha, dan apa tu yang kau ni? Nyalin jin ni, ya si jin ha, swimyo mau dobu dia. Ya si ya si jin ni, ya si jin ber swimyo doja le. Bahaya pilih le. Kamu lu jenar itu, ya orang lu bi nene aswan tu di mewu cuma siwa le. Eh, cuma apa? Cukup dua jin yang dengan yang kepuhui, bensa ya raju ema mampir dengan lu meba. Khususnya mampir dengan di laba da swiblo ma i bama kuagai dengan yang tu cijin syakam. Sejak tujuan mewujudkan yang leroi dengan jenis apa jadi itu yang le yang kita kanai apa jika mampir dia pagi joko adik juga jangan cemen cuci mana lalu kele ni aja ya lah apa jika memang le ni aja lalu juga mabe tapi macam jono jadi mengliga bayang cang-cang dah tapi macam jono ku yunai melu biar ni deh mampir dia yang le biar le. Dulu sura le, luka le apa lebih wo? Duga, bagu lu si desura biar ni mabe. Ada aku ya on lu bela je, biar dah memahola. Hu galah puji ka biar le. Hu deh buda. Ada cunu gu ajan biza mau, pasang lu belu ya on lu ya mesure ni gu diye, biar biza mau. Hu mampir dengan mila le. Lure alang ada aku lu jenis jara be, pasang gu shalom maya bugu, alang lu yare. Allah kalau go adua malu ya bu, doa bah adua malu ya re. Lebih adua le, bahasang malu jen ya bu. Lautan lautan lo lebih adu bone malu ya re. Bahasang sora aja go, gaun deka top je thaya me. Allah na bahasane ha, semua muda bulu, dabo thaya me. Lausi asir a lebih na go, lebih lai ba, daba be. Hu apa jengga, biar lai li. Turu bah adua lo lo bi bahasang maya lo siapa mala. Bayang ya ma, lu lu bini ma bo buda jie, hu mampir dengan sorang dari, di lu kau lu kaya, hari dona ya jiha, naku amyaran tu bini mereka, kalau mereka zara si som mountain lu ber, tapi kau ni lah ya, tapi kau tahun dua ada bosir, tapi tu ada, lu lu bini sorang bego, pih bini lah ya, kau ada sorang bega, lu lu abang kau ya dua ribu. Dona ya jingga, amyaran nak khusyin lewa. Naya nyaya, amma ye, alin ye, ae ye, abu ye, mahola. Beijing ha, ya yu jinne, dengar tu kumasi le, gaun le bangun lewa. Era kita bapa doa ye, dona ya jingga, nilo ya doa bi, nida doa bi, luka le ye. Hu, apa jingga, biar biar le. Ini, dulu je, balu ya mesurada, cina garo lujan dabe. Eri nilan le sih, biwa o. Hu, mampir dengan apa le? Hari ni lang le, biar jam apa le? Jauh nanti le, marawari ilmu yang kau dah jere, gan nalam masih le.
ดูดเสียก็ตาบีอัลลูดังบ้าเจ้าสาธุสังเยเป็นไรไหมฮู้อภิเจก้าเบียวเปล่าเลยก้าวหน้าบ่ผู้ดาจีเอผู้ดาจีเบียวเลยมารวารีกงเดจีรีฮะผู้ดาจีลูสิกังสีเดลูเรโซยินโดจุนอัลลูยามาติจาบาร์เอฮู้มังเจดิงก้าเบียวเลยดิลล์ลูกอะไรอ่ะลูเรมาสิกังยาสัญญาโยดเวบิชินิรักวะแล้วเจ้าลูรังก็สิกังสีเดลูลูเบียวลูยาร์เอ สัญญาสิ่งเดียวก็เลยเบลล์ยาร์เองว่าอเมริกันจีเบสิ่งกังเบก้าอเลตันนี่เรื่องลูกฮะสัญญาเบก้าอเลปอร์อะไรบอกว่าเอร่าโก้ตัวกังลูกขอรับมาฮอลาอเมริกันจีสัญญาเบก้าอเลตับีสิ่งกังเบก้าอเลปอร์เรื่องดูโก้ดูยมมาลูกขอรับมาฮอลาบาบะพี่พี่เลยลูกอเลอาร์กงเดจีรู้สิ่งกูดับบี้อันตรายบ้าอาจารย์ยมมาฮอบาบูผู้สก้าอพยพจีดี สายเลือดยาโกยุ่ยเขยรำพี่เห็นดูสามยาโกยเลยทุนเอามังเจดีฮะทุกสายยาโกไม่บีเลียนอพยพจีก้าว่าจะได้เชิงโกได้สายเลือดยาตัวบ่ฮู้เบียวไหลเลยทว่าก้ามังเจดีก้าสายยาโกยุ่ยบีเลียนไอ้เรื่องตัวทุ่เทเลยตัวส่วนโตคู่เวทตัวละก็มาเลยบูดาจีเอฮู้เบียวสก้าเลเล่ชิมบีทัดตัวเลยรอยมังเจดีนี่นาเรียนหูดังกันนั่งลังชี กงเดจิตุยเล่าได้ตัวยาสีตัวเลยนารายณ์อีเล่าขันดีขันลงจีลำบากตัวก็จะจีขึ้นทะเลอาการตอนนี้เลยเส้นยังตัวท่าตัวมีการติดตามลงกูตัวยาเลยอาการอีนายยังจะพัดเรื่องยามาลักษณะเมดีรานีฮานุมานบอมยาเลลิเบชีเลชมินนัดมีบอมยาบังเงินเนี่ยตัวมหาธรรมกันดีบอมยาก็ใช้สวยทะเลทบอมยาบอกเรื่องเลยบังกงยาใช้สวยทะเล กงเดจีนารายณ์หูยุสายาโตว่าว่าพันพันกลาจีดีกระดิบามีองค์จีก็มีวิถีนี่เลยแล้วก็อีเสียด้วยมือจะทว่าตาตาข้ามยันโตลีรังจะไว้กลิ่นลงสีทุกทวายวันจีพลาดลงสีจีพลาดด้วยนายมือแต่ไม่อาจีนั่งลงเทท่าเลยทุกขั้นเดือนกงเดจีนารายณ์เนี่ยดูกงเดจีมีหูยุสายาโตกล่าวว่าจีมีหูเลยอันนี้ยังกระดิบามีองค์จีมีหูมีเลยอาการตาไทยเนี่ยจะดีก็ด้วยยาเลย มองเจดีนี่นารายณ์หูยุสายาโตกล่าวว่าว่าจีอาบูดาจีเป็นเลดสากุทุยเบลีทว่าก็กล่าวจีก็ลุนซาบิดาโตมีมาสักพิ้งเจ้าข้ากงเดจีนารายณ์บาเบถ้ากูไม่สวยก็ไม่มีเป็นกูขันมาหนึ่งถ้ากูไม่สวยอยู่แล้วสักก็จะยึดดึงเงินเพราะกูว่าเนี่ยสาเบดูสามากาไม่สวยกูกุญยาลุยทาร์เบลูกุญยาไม่สวยแล้วมาบ่าวเอริโร ไม่สวยกูเรงกาเบพี่จ้องเยเรกงเซงกูนัดนั้นโนบีเบียวจินเลยเบียวบีโร่ฮู้เบียวไหลเลยจูก้าขมยาลูซีก้าลูเลวชินดาบะดีเบียนโดนัดนั้นเลยโนจามิชิบุเบลูจินเลยจินจามิชิบุลูเบียนายเงี้ยบีบุบาเบฮู้มังเบียดเองก้าเยชวนบาชวนพิมพ์เบียวไหลเลยลูเบียไม่สู้รอไม่สวยก้าเบลูลูมิโอลูดัดเดสู้ราเลยเบียวบีอองเลยบีฮู้นารายังก้าเบียวเลย จู่ลูกเด็กอะไรก็รู้วันนี้เราไม่เนี่ยเนี่ยมาชี้ทาร์เรจูรังโมกุชอบยาดเดวันนี้เราไม่เนี่ยเนี่ยมาชี้ทาร์เรจะดูยืนรันลูสูเรเนี่ยมาจุนทุบยาดเดยี่มีก็ทองเดดลูเรโกอเดดเตทเตยินเดฟูฟูพี่อังลูกยาดเดยี่ยมยอดว่าอังเล่ลูกยาดเดจู่ฮะสักกะเทก้ากำลังลุชโนเดียวพี่เดฮู้มังเบียดเองก็ยอดเลยอะคุขมีอะไรก็จู่ดูเรื่องอะไรเบลูมาเลยมาบัดดาบลา จู่ๆฮะกงเดรีพี่เดสันรีเบรีย่องรีกูเวเรบีรบยังย่องเดนั่งงั้นจ้าเอาไว้เทรีซาร์เรบีซีรีกูเวเรดีมาบยังย่องเดจู่ๆลงงั้นมากิมีก็ทองเดกิซาร์เรมาบ่าวกางเกงบ้ากิซาร์เรกิซาร์เรมาบ่าวจวนทุยาร์เรลูเรมาบ่าวเอริโร่ไม่สวยกูลูเบบูดอดอเบคบาร์เรฮู้นารายังก้าเดบ่าวว่าจ้าจ้าบยังวิบย่อเลย นารายณ์อีไม่สวยมีอาชีพจ้างงงดงเดจิมีอาทีมังเบียดเองอาดูสังอันโอเวกงดดอดริสันบัมมาวันวันจิชูยาลีทว่าก้ามังเบียดเองก้าอินเลยบูดาจีเยลเดสามากาเลพี่นายกุญยิบุเบเยลเดมโฮลามาพี่นายกุญยิบุเบบอบยาอามังการอเลจูก้ากุญยิลาดาวนี่เรศวิเมลิลินเนเนสินซาจีเองจูก้าขมยารุกุกุญยิบิบุลาบิโอนี่เรตบอบาเบปัจจุบันเรศวิโรจูก้าลูลาดาวนี่เรมโฮลา ลูกหลานดาวนี่เรศุโรขมยารุอดวลูกลูกเบียเมมโหลาลูกลูกเบียเรศุราคุณยาราเบมโหลาหูมังเบียดเองกับย้อนไหลเลยนารายณ์ดีบีดีคอเสบอลิอดีกเลโกนุขันไนเกาหยุยเคยิม
ကတ်တယ်ဗျာကင်းမီကထောင်တဲ့လူနဲ့ကျုပ်တို့သိပ်ပြီးအပေါင်းအသင်းမလုပ်ချင်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီလူမျိုးဟာအမှန်တရားနဲ့မနှိမ့်စားဘူးဗျအားလုံးကိုဇောက်ထိုးမိုးမျိုးတွေချီမြင်နေတော့မှာပဲသူ့ရဲ့အုံနောက်ကလည်းဇောက်ထိုးမိုးမျိုးဖြစ်နေမှာပဲကျုပ်ကတော့ဇောက်ထိုးမိုးမျိုးတမားကိုအားကြီးကြောက်တယ်လူဟာကောင်းကိုအပေါ်မှာထားရတဲ့တရားဝါဗျအဲ့ဒါကိုစန့်ကျင်ဘက်လုပ
Hu Narayanga Biolai Li, Twaga, Mambi Denga, Lagan I Nyaba Lego Sandan Yui. Man Lili, Miss Wiji, eh? Dajang Le, Kemya Jiwa Bira Go. Lesson no sebi gongyugun biba kmya. Hu Bioso Yui, Narayan I Nya Lego Aya Wanda Sogan Yui Kayan Li. Narayanga, and all them na ne. Bima Miss Wiji. Kemya yet debinago, choga, sogabi, yonida. Dago Kemyaga says, we are me as a light like Leleji, Josagago, Taukani de Sura, Belo the Bole. Who, Mele? Gimme go the Bolivia. Gimme go town de Lusuro, Logaji go, Zauto Mindro, Adan Rigole, Biamian Jayarevia. Kemyagaro, Gayerabe, Jonama, Chimon de Lu Jayare. Together di Logaji ha, Senisia Divia. Tabi make joga, yonide. Papillo lesoro, Joga Zauto de Magovia. Ludoro Yamya ha, Abi and Nasari ne Mondibu Gomare. Tabi me, Joga or Chibare. Joga Zauto de Magovia. Ludoro Yamya ha, Gujo Share, Loba Gide. Joga ro, Gujo le Masharapu, Loba le Nere. Joga ro, Dumyane Mduvuli, Zauto de Mamahola. Diro, Jolo Lune, Mesue Piara, Kamyapu, Ninabu, Mishibabu. Tago, come out the woman about the end, or come out where a poor dander, Missy Gondio, Sonshon Abovia. Who, Mongi Denga, Biolaya, Narayan Damaga, Jan Lumiava, Mongi Deng is a gago de Boja, Ogane, Wang Wing, Yemoja Leroy. Yemobi now. They be the Boja will go on as a gavia. Who, Narayanga, Biolaya, Mongi Denga. Missy Giga, Choco Kaye Yamila. Who, Nabiolaya, Gonda Jimadi, Wang Wing, Yemoja Lee. Kamiane Mesu Pia Meso Yen Jodule Gimme got Tonda Mapsi Mabu. Who Biolai Moho Bubia Lure Alo Zoto Nija Yendo Bahama Matubu Dia Dan Jamsi Dwama Bo Jogaro Se Gutabare Kamiaruga Jogu Gongo Mumu Yosu Sesande Akama Dia Dai Natome Jogu Machi Mangam Yosure Akamaro Gimme got Tongi Natome Who Mambi Denga Biolaya Narayandi Gondasa Nyewe. Dinya Shiva Virevia. And yet, Dikan Mesure, Zagago, Dinya da Baba, Yola da Babe. Tao Mesui. Nami Lele Josamao. Who Narayanga Soli? Jonami, be Dino Covare. Yim Yoga, Dingelu, Yora Mohobu. Time be Yigo, Ding by Melule, Yora Mohobu. Jonalonga ma, Mabile Musura Rigo, Lemakambu. Bile Murigo, Ding by Tare Sure, a date by Mugovia. Who Mongi Dinga, Yoli? Doge Nabe, Narayan is ye do the Sayaduago Yula Billion, Narayan are Billy. Doga, Narayanga, Lagan is ye are Hobuligua. Digalazane, Englandu, Bulu, Bepimero. Who Bioli? Say ye gale. Hobare, Dine, see ye Malabu. Dulama, Englilu, Biancaime. Daga Sajamba, Disajango, see ye giga, Englilu, Bian Yi Mabo. Eraga, the Teji Paji be in your net cherrigo, Yimbo Yaraba. Who, Biole? Seeji Malayan, Seeji Ingo Lagbaba. Dizaga, digging it boom up shema. Who, Narayanga, Biole? Mambi Dendi, Narayan e, say you by the lega. Kamayitare, Galazago, Yamalo, Jogu, Biobiaza Maria. English up here on the Jo Lodabare. Who, Biolaya, Galasa Yega, Malo, Monda Damianane, Mambi Deng are Chile. Togalasa ye e saving, Mambi Deng are Narayanga, a look, can't like me go, so ye in Tainla Nevon Yali. Toja, Mambi Deng are. The loan the baramya, Yamabiobe, Nyinwini, Loyadu, Narayanga. Iloa go be denye. Landanga, be ya sore, gomri de kuga, chodo sigo, sarazambure. Saga, hori osababe. Huzoga, ingre bada pien, yitado, sarazango, tobiali. Mongi dingale, tosago, pashu bino. Eri gomriga, kamyaru sigo, sabiari bujanabe. Zinon rile, pobiatarabe. Kamyaru lekame so yen, duroga, boom at the bobe. Erago Kamyaga, Belo Sabianjin Loro. Who may lie? Sabiale Puba, Diga Leve, Sandu, Beru, Bujende. Guru Gomriva, Eri Long and Rishimishi. Machine, eh? The Chag Gomri Rune, said the Bibu Ajong, Sabianjinababe.
who Narayanga, Yolaya, Mambi, Dendi, Galasi, Nayodin, Nyatado, Kerango, Sakane, Swayulabi, Narayan, Yiludo, Sago, Engle Badapin, Yida Bila Leroi, Narayan in Agua, Gondajimadi, Mambi, Denga, the Boja, Dwali, Gondaji Dugamu, Narayan, Ilugo Kamya, Lomakanjin, Chu, a low daima, Kamebia, who Yolaya, Narayanga, Maloba Nebia, Jonah Taylor, Josie Yalara, Jobe Yama Bo. Who be your billion, Mombi de ha, Lagong, a low diadrin, a treasury, Kanzian, a little marchy, a little Kalai de roi. Look under the bonnet, Mombi de ha, wing as they go in, Narayanga, Toby Lily Rodri. Miao Luejo, the gong gedo. Mombi dandy, Narayanta map, Yana billion, then you do win we. A tezamia, Glebe, Mabe, Sibo, Toba, Joe Mo, Sadimia, where you are. Bagawan soda apoji endo biana ke liro i apoji di mangbi ding bisi miane biana di ko duilian hello galai asam bila bila hu meli miene dan be budaji e hori maga sibo hori maga jomo hori maga thoba hori maga glebe hora ga mabe hori maga cino dua pisa hori maga budaji dua pisa hu biasa ga mangbi ding di bisi miane ko subong liro i. Apojila, Mombi then Wela dot Bisimiago, Nea Charlie. Tona, Mombi then eat Bisago, you billion, Mombi then at the Chejiga, Gongyan Bessido, Tadwali. Yilin, damn you, Buglego Punga, Adoma Gajigo Navy, Mombi then eat Bisa, Chigan, Nachalai Leroi. Buddha, Bello Lodale, who Mombi then got Alanaja Oli. Lugale dra, and ye chopemale, who Apojiga, Yoli. Budaga, Chodalula, Biasigo Mame, who Mambi Dinga, Yoli. Chodalo, Ari alone at the Mogarabe, Baga Wante Lasora, Luranja de Achos and the Cuba, who Apojing up Yolin, Mambi Dinga, Ilusuinle, Dodira Bobia, who Bianui, Yolaya, Apojiga, the Bojazwa, Ye Moli. Locajima, Biasi Resora Mashibo, Lugalea, who Apojiga, Yoli, Bena Mashia Malavia. Aku Budaji ga athe ko ale ga ban cha lai bi mho la na ban chit twa bi Budaji ha a chou tama de yo mho hu so yin chno athe pye si twa bi bo hu maung bie tein ga pyo ya a pho ji ga athe sa da sa ga ne na sa phit la de lo ma sin sa bu la na sa lo chin ne a kha ma din lo ba thaw wa ga phat ja da ba ma hoh la a ri a kha myo ma ro phyat si de lo ma so ja ba la na sa lo chin ne a kha ma a ra man de ma hoh la. That's not a legend of the Garo, Piazir, your abo. I like at the web bambi, Nasa legend of the Garo, Piazir, Beb Yomaro. Amangara Mapiasi Babu, Sazo got the Zabe, Akunasa to Darele. Amo Yale Jong Garaba, your legend, Mapsi de Be. Chango Nachangi and let a legend had to do Bashin in my bar. Who apology got Yoli? Any Pimalayan or Piazi, Lubia, Mabe, Budaji. Who Mambi Dinga Yolin, Apojiga Daga, Engine Lodging that 2 years ago, Daka de Yama, I was so lodging, Engine Gound to go down, Pejaya did a Mahola. I was so lodging that Dubagaji and Mapiasi Babu, Piasi Mapiasi Sora, Jim Yenda Bena Samare, Lugale. Who Apojiga Yolin, Mambi Dindwe, Engine Bones and Yale Roi, Yilin, Lagongorain, Akalibian, Say She's our Choli Roi. Sibianjin phit phin lagaw i degle ni ma sunyan zwa zaga pyo da do do shi klama mi tha su le phyat ywe pyan twa ja yi yaman ni nya ga pwe chang go a ya pa ya pyo twa do goun sain de de su le phyat twa yi le twin le thama le te jwi jwi twin ywe twa le yi a pho ji ne maung pye thain ma mu zaga pyo yin a lout lout nei ja le yi maung pye thain ga nan mya phau ya yi a pho ji ga in ji chout le yi thon naw lagaw do di nan mya ne hin mya Chadani Miago, Yen Sheswa Sajai. Sada Bido Ka Nai, Mambi Denga, De Ye Eli. Apojigamu, Inji Chomye Choli. Nigan Mando Yado Ka Nai, Mambi Dengi, Inji Di, Longwa Abi Dai, Dali Roi. Toga, Mambi Denga, Eya Man, Nobi Pitipin. Inji Go, Wijiya, Lunzwa, Achoja, Jang Dui Alien. Bigona Be Buddha. Buddha Ji, Inji Along Chodadeno. Who Mele? Chowda de, Engie, Bambi, Go Engie, Mayma with the Engie and Yum Yo. Oh, Gaba Bamashi de, Lum Yo Bons on your Awasa go down, Chowda by ye. Who Apojiga, Yoli?
Are kama, Buddha ji si ga den tau mabe. Tapi me, dibinya go den lo, meda kema, besari dodo pion dia le metene. Hu, biola ya, apo ji ga. Dako da da go, den da lureha, asa bamba da go adom mabiebu. Wajam ja go ba, da apien na adom ju yare. Sebenarnya dengan luar leh dulu ber, legenda kama daga jizan asin nama lo ya bu, acuh dengan leh adi dapat berbuat, legenda kama daga bisa go adong dulu berpisah mana, mainkan segurai go awal salut dapat habi nyaji ya me, cuci ya me gua lu galai, hu apa juga biarli, mampir dengan leh apa juga izaga go lunsa dapat jauh dua li, tujuan mampir dengan di zaitu dua ga mainkan segurunya walaui. Tone nyarun, apa je tama, acuh binya aku sah dengwe dengja le. Okey, wakmiya, saya siapa siaji mending kai. Jawabare mampir dengi sura udah sah uli aku abang si nepien selle pabya dengse bigger awe si barik miya. Jinonin tu, asongdi, lepas nasin kanza bigger dua le, jizu nyaji dengya barik miya. Jinoru alo abang gua ma, jangan le songdi jawab azuk miya. Alo jema bigin jawab azik, jinor pumya temak miya.